gett? Good, good. Hvor farin þér? Við farnar Belgíu. Ach so. Við erum að fara á Destinations, það sem að er svona líkt ólympíuleikar í motocrossi, það sem að 27 lönd í heiminu senda sína þrjá bestu menn og eru að fara að keppa við hlutana. Við erum hérna í rútu á leið til Belgíu, frá Þýskalandi, þar sem við ætlum að fara að horfa á motocross Destinations. Það einmitt svona landslega keppni þar sem að þrjú Það löndin senda þrjá bestu ökumenn úr sínu landi fyrir hönd þjóðarinnar og það mikið stolt í gangi, mikið hún í þessari keppni, þetta svona ólympíuleikar motocrossins. Hver að fara að vinna? Ég held með Ameríkunni sko, þótt að ég sé nú ekki sammála Ameríku í öllu sko, þá hérna verður þeim með langháttustu ökumennina. Þetta verður bara þá milli Belgíu og Ameríku og Það sem er skemmtilegt við þetta er að í fyrsta skipti á ferlinum eða bara í fyrsta skipti síðan að þessi þeir fæddust sem að feir flottustu ökumenn í heimi að fara að mætast. Blessuð og sæl og velkomin í SUPERSPORT. Ég mætti til Belgíu til að fylgjast með stærstu motocross keppni ársins, Motocross Destination. Hingað senda allar þjóðir heims sína þrjá bestu ökumenn til að berjast. Bandaríkin að senda sinn allra fremsta motocross ökumann, Ricky Carmichael, og við í Evrópu erum með belgan Stefan Everts til að berjast við hann. Við ætlum að fylgjast með keppninni og taka nokkra ökumenn tali. Það Jóhann Sport. Sem að gera okkur kleift að koma hingað. Gjörið þið svo vel. Vera hérna bara og upplifa þetta, maður verður alveg hent bara eins og lítið krakki í leikfangabúð, eða sælgætisbúð held ég, á sunnudegi. Herru, hérna stend ég við hjóliðan Stefan Everts og búin að grípa hann Jón, hann ætlar að segja mér frá öllum aftermarket hlutunum sem eru í þessu hjóli og hvernig það fráburuðið standardhjólum? Já, þetta hjól já, náttúrulega vélinn og allt frá Yamaha öðruvísi en hann að keyra með bremsudiska frá Breaking Ítalíu og þetta ný gerð af diskum þá teknum svona skorur í það og hverju, þetta veifdiskurinn með skorum það til að fá ennþá meiri kælingu heldur en að veifdiskurinn að veita hann að aka með Pirelli dekk Plastið Asibis plast, sponsorar af þeim, nú Arro Púskerfi, það AFAM tannhjól. Ég man nú ekki, og Brembo, hann með Brembo vökvakúplingu sem sérstaklega gerð fyrir keppnisliði sem Stefan Evers keppi fyrir í heimsmeistarakeppninni. Þarna sjáum við þeir eru að hella bensín á, maður sér nú ekki hvort þetta og finnur ekki lyktina hinga heldur, við erum samt svolítið nálægt. Þetta ekki 130 oktana? Ég veit það ekki, en þetta allavega eitthvað gott. En þetta sé eitthvað betra heldur en úr pumpunum heima. The problem is all day rain. Yes. I think today is very difficult because he exit many lines, many bumps. I think it's a difficult race. You are riding on a Yamaha 250 four-stroke, which is not as powerful as the big bikes.
No, for this race I use for 450. No, 250 four stroke. Okay, so you'll be on the bigger bike today. Yeah, because it's better. Because yes, he exit big sand and he need much power. Channel 2 in Iceland. Aha! We will watch your race. Yeah. Do you think this is too long for you to jump over, or is it piece of cake? No, I think this is not so bad. This is quite easy, I think.